Sukkavoq. Sisoqqarillunilu. VM-imullu sungiusaleruttorluni. Silali Nuummi sisorarfigissallugu atoruminaattaqattaarpoq. De sidste par dage har der været regnvejr og Ullut kingulliit siallerpoq anorlerlunilu, taamaammat illup iluani sungiusarneruvunga. Taamaammallu timigissartarfimmut sungiusarialerpoq. Martin Møller nalinginnaasumik ullormut marloriarluni sungiusartarpoq. Jamen, jeg træner kondition, jeg løber. Qasujaallisarlunga sungiusartarpunga arpattarlunga. Timinili unammersuanngilaattaa qasutinnaveersaartinniarlugu massakkut sapaatip akunneranut tallimariarluni sungiusartarpoq. Taamaalilluni sukataarnissaminut nukissaqarnerussaaq. Det vil nok også være godt lige at. Og så træner jeg styrke. Nukkassartarpunga soorlu talikka, niukka, naakka, tunoralu annertungaatsiartumik nukkassartarpakka. I ugerne før konkurrence træner jeg mindre. Unammiartornissamut sapaatit akunneri arlaqarunnaaraangata sungiusarnerit ikiliartortarput. Kisianni unamminissamut qaammatialuinnanngoraangata nukkannissara anguniarlugu sakkortunerpaamik sungiusartarpunga. Taava kisianni unamminissaq qanilliartortillugu nukissaqarluarniarlunga annikinnerusumik sungiusalertarpunga. Taamaammallu sungiusarnerit sioqqutingaatsiarluni pilersaarusiorluarneqartariaqartarput. Sungiusarnerminilu una atortorissaarut atorluartarpaa. VM-imi unamminernut sisamanut ilaanissi pilersaarutigaa. Ja, min yndlingsdistance bliver jo 15 kilometer. 15 kilometerit sisorarlunga unamminissara nuannerunartinnerpaavara. Tamanna februaarip 24-ani pisussaq piukkoorfiginerpaavara. Neriuutigaalu VM-imi 35 sukkanerpaat akornanniissalluni. Jeg har stort set fulgt den plan, som jeg har lagt i efteråret. Ukiarli pilersaarutigisara malippara, taamaammallu sungiusarluarsimasutut misigivunga. Jeg er sikker på, at jeg er i god form.